Serski seks. S-E-K-S. Serske rece. Baby, ty ryżata rampa, ty wytrzyk jandros. Pokaż mnie, co masz, a ja daję ci, co trzebasz. Dirty talk, werbalna erotika, niereszne pejedanie se wie. To ja umiem, ty gorący slinik. Ojo, ohaj, ojo, ohaj, ohaj, ojo. Ty, ja. Masz to rád, kaž ja tak pejedam? Ulicuj mnie nieco nieresznego. Perwerznik, suku a inkubus. Buš nieplecny, a ja niamego więcej przystojna byś. Lizaj moją köcku, czumaj moją pipu. Obskyc mnie, ty baran. Mej se niento jeba mej. Jebasz. To żo kużdej rece. Żoż kuli coś, a kużdej pozycji. Na bliże, w parku, na kopirariu, na kwiatkowym kasziku, na listowym kasziku, w mojom kasziku. Serskie muzeum je pinic instytuta, na conie, spriwi, przed serskim blidom, pogone zgromażenie, przestałku między videokoloma, a tak dalej. A gaż niecoż rejtowasz? To nie starostczuj se. Przece mego grasz, piesz przeciwo wylioju, a siebie nieco wet palmy cieszcz. S-E-K-S. S-E-K-S. Siebie energijski kolki szytlowasz, sromitnu ekstazu, kompletnie zbeżywasz. Co myślisz, mi amore? Niento, że me unomakasz, nieco nowego. Zabydnie griechyski, arabski, szpański, mongolijski a chiński. Serski seks musi być. Coś wiesz, co to jo? Ja się gronim. Moja slioka, moja banana. Między łużyskimi górami a górnymi botami mamy dość żonopowych garnuszków a kisowych gorcycków, aby to ukrydnąć.